Ayfer ha bu ne kılık? Kız şimdi moda bu. O kadar da cahil değilik herhalde. Biz de modadan azıcık anlıyık. Uy güzele ne yakışmaz. Çok yakışmış kız. Sağ ol sağ ol. Hadi haydi ne duruyoruz? Haydi adam denize girelim. Ay yok hayır ben girmem. Vallahi yazın son güneşinden her zerresine kadar faydalanmak istiyorum. Vallahi sen bilirsin. Haydi. Ayfer teyze ne yapıyorsun? Orada atlamayacaksın değil mi? Atlayacağım. Hem de bombalama. Seyredin. Bombalama mı? Ay anne. Ayfer dur ne diyorsun? Kız. Haydi görüşürüz.